me oleme väga vana rahvas. Siin on elanud väga vanad hõimud. Meie esivanemad on kummardanud loodust. Elava looduse ühisvaim. Mis mind hiite puhul väga võlub, on see saladuslikkus. Ja see, kuidas on kordatud läbi hiite minna, on olnud hiie kuked, kes kirevad ja hiie noormehed. Ja tuleb minna hilja hiisi mööda ja salaja mööda saluda. Et ei kuuleks hiie kuked, et ei kuuleks hiie koerad. Aga kuulis hiie noorem venda. Ja mis siis hakkas saama, et seal on see hirm ja orm ja kõik mängus korraga nendes regilauludes. Hiie pärimus on täis hoiatusi. Mis juhtub nendega, kes reostavad, lagastavad hiie paika, võtavad maha puid, võtavad kaasa ainsagi halli oksa. Kui ma olin ülikooli, ma arvan, juba magistrantuuri tudeng, siis äkki kuuldus minu kõrvu, et Paluküla hiiemäele tahetakse rajada suusaspordikeskust. Hoone otsa ja lumekahurid ja tõstukid ja valgustus ja kuidagi juba visuaalis paistis sealt välja palju müra ja palju kommertsi. Siis kui ma aru sain, et asi on tõsine ja kohe lähevad buldooserid peale Paluküla hiiemäele ja hakatakse seda rajama ja juba kultuuriministeerium on eraldanud 2 miljonit Paluküla spordi ja suusakeskuse rajamiseks, mis minu jaoks tähendas seda, et kultuuriministeerium oli eraldanud 2 miljonit Eesti krooni selleks, et hävitada Raple ja Harjumaa ja Läänemaa kõige kõrgemat ja uhkemat pühakohta. Võt, ja siis meie tulime oma sõprade kambaga Tartust autodega ja keegi oli saanud püstkoja ja pannud selle siia püsti. Ja buldooserid olid kohal ja traktor oli kohal ja vallavanem istus autos ja ütles, et kui ta ära ei lähe, siis kutsume politsei. Ja siis tulid telekaamerad ja telejaamad ja kuidas siis seletada ja kuidas siis lepitada ja kuidas kummutada selliseid müüte. Maausu kohta kui mingisugust segaste radikaalide kohta. Mina arvan, et peaks olema töökoht ja peaks olema, kuhu minna õhtuti ja mida teha ja kõik selline on tere tulnud. Aga ma olen täiesti kindlalt seda meelt, et sellist kommertslikku suurt suusakeskust ei tohi rajada meie maakonna kõige uhkemale kultusmäele. Kreekas on antiikvaremad, mille üle uhkad olla eelkristlikud, põnevad siiani säilinud. Meil on hiiemäed. Ja nii lihtne see ongi. Meie ei puutunud puud seda vanadusvalget, kelle hiljuti veel nii haljastes okstes sahises hing, võlises mahlanada tüves, askeldes tuulena lehtedes. Meie ei puutunud puud seda vanadusvalget. Siis tulid Tallinna turistid, räimekonservid ja vorstid kilekotis, õllepurgid käes. Nad kiskusid puud oma juurte urgudest välja, vedasite minema mööda sambla soolaseid luite harju. Lõke praksus, raadio mängis, keegi ei kuulnudki muud.